Hai semuanya, hari ini saya mau bersihin kulkas. Nah, itu kulkasnya udah nggak ada isinya ya, udah kosong. Dari sini es batunya itu udah penuh banget, jadi sampai nggak bisa dibuka. Nah kan guys, udah kosong. Dari sini pertama-tama saya cabut dulu colokannya. Ini ada kaldu jamur, ada sari kurma, madu. Sini ada kecap, sauri, kunyit bubuk. Nah, ini masker belum saya pakai. Terus saya buang sisa air, kan kalau penuh tumpah ya. Lalu saya pasang kembali. ini ada tomat, ada cabai, daun bawang, sini ada terasi, ini ada sisa wortel, sini ada kurma, ya. Oh, buncit. Ada serai yang udah kering. Spaghetti yang belum dimasak.
Ini esnya udah ketebelan ya, sampai nggak bisa dibuka gitu loh freezernya. Nah, ini kondisi kulkasnya ya, udah kotor banget guys. Saatnya dibersihkan. Nah, akhirnya bersih deh. Ini kondisinya setelah saya udah bersihin ya. Aduh, maaf, kameranya bergoyang-goyang. Saatnya memasang-masang deh. Setelah dibersihkan kulkasnya, kita colok lagi. Akhirnya kerjaan selesai juga. Nah, ini udah semua saya bersihin ya. Alhamdulillah, satu kerjaan telah selesai. Nah, ini kulkasnya masih kosong ya. Nanti bakal belanja untuk menyambut bulan Ramadhan. Nah, ini udah saya susun rapi semuanya. Dadah semuanya, thank you for watching.